Montri okra Doctor Manik Saha tini sarik jorao Agartala ni Benubon Biharo Buddha Jayanti tai Boisakhi Buddha Purnima no rwksawi luajijak hasteni kotor panda no chengwi rikha. Bo sakha, Biswa Shanti hai khe ba hayung ha kotor no tongkwchang narwknani mari wngkha Buddha Jayanti ter. Hasteo tongkwchang hamjak lamani tei bayapchari thansa mwthang narwknani bagwi bo phan bokchinkha. Montri okra Pakistan ni tomung chamung rokno jai kheno sejakha tai samung sitra tangmani no choba khlaiwi mechen thani montri bokhorok Narendra Modi tai naimwthang rokni samungno bolaikha. Buddha Jayanti ter no rwksawi tini phungo hayung tongkwchang narwknani kok kwcharwi Agartala ni Benubon Biharo Buddha mwtai rwlaimani tai Buddha bana rogo tisajakmani. Pandao montri okrano karwi bo tongkha Agartala Municipal Corporation ni Mayor Deepak Majumdar, Ramkrishna Mission ni Principal Swami Subhakarananda Maharaj tai Dharma Dipa International Buddhist University ni Dean Venerable Doctor Dhammapiya akosong. আজকে এখানে বেণুবন বুদ্ধ বিহার কুঞ্জবন যে 2569তম বুদ্ধ জয়ন্তী উৎসব পালন করা হচ্ছে, সেই উপলক্ষে আমাদের মাঝে উপস্থিত আছেন আগরতলা মিউনিসিপ্যাল কাউন্সিলের কর্পোরেশনের মাননীয় মেয়র শ্রী দীপক মজুমদার মহোদয়। এখানে উপস্থিত আছেন মহারাজ, সেক্রেটারি রামকৃষ্ণ মিশনের বিবেকানন্দ নগর আগরতলা, তিনি ওনার মূল্যবান বক্তব্য আমাদের সামনে রেখেছেন স্বামী শুভকরানন্দজি মহারাজ। এখানে উপস্থিত আছেন শ্রী উত্তম কুমার চাকমা, secretary, governor of Tripura, এবং উনিও ওনার মূল্যবান আমাদের বক্তব্য আমাদের সামনে রেখেছেন। উপস্থিত ডক্টর বিশাল কুমার, DM and Collector, West Tripura, Venerable Dambal, Director, Mahabodhi All Tripura Branch, এবং Ven Doctor Dhammapiya, Founder and Chancellor of Dhammadipa International Buddhist University, Sabroom, South Tripura. এখানে Venerable Kemachara, Chief Abbot, Benuban Buddha Bihar, Agartala, এবং আমার সামনে বিশিষ্ট ব্যক্তিবর্গরা এখানে উপস্থিত আছেন, পুণ্যার্থীগণ এখানে উপস্থিত এবং ম্যানেজমেন্ট কমিটির যারা সদস্যরা আছেন এবং সাংবাদিক বন্ধুরা, সবাইকে।